Phung kaham jotono no, tabuk hwnkhe ang samung paiya puinai. Mano koi hwnwi deha pura sisile lai tongma khe. Oko brush bokhorok borjak ko, tabuk wak nok thangna tongnai do, wak nok ni hal. Ya khape je bai se tabuk thangna hadi ban khaijak hai. Kharma khe nala. Sar naituk saka bongno ang o sar twiyo galugwi nai. O ko brush bai khe hui tukuru deher motok jago hinwi ta. Hwnkhe sar naituk rwsuk duita dogan bondo phun hari yang ban thejama hai nokha. Miya salsa sujak liya bai se nahari rwde se ta. Tabuk suguna. Phung kaham guys, nahari yang hoku dulung dulung rok ang nukmankha na. Ani mwkhang o nahari ko. Bothrai rok thai hai phiyok ani mwkhang miling tongma se. Kisa bothrai chengjak kha o bol haphuru o gun rok nangmani bagwi aphuru the pura motogwi nai hari. Sidramo suka. Ko yang hwnkha khe tok bukur phuinani bagwi nai ama twi mwswng kwlangjak. Yango hwnkha khe ko ani bwkrajwk ta ko muitu khola thango muitu. Wakno muitu mai bai songchar na hinwi nai nahana thang khe twi muthung ton sodi hinwi khe twi muthung ton kha. Yango bo twi sarukjak. Twi sarukjak wak nok sunani bagwi nai tabuk pipe bai twi tlangnai wak nok bahai tongno phunukha do. Marung sukha de romo tongmani nahana kwchak kwchak tongma khe nok hui phaimani yong phak bangmani chini aro kun sai se lab kwrwi khe nong nang phunukha. Wak nokni obosta. Ko bokhe saichung tongma bagwi aswk kunu wngliya kisa sa. Eko mangnwi rok hai bwswk sarni khe thwima tong hai yang ban khe jak hai. Yang tei masa kotor. Sai masa yang tongkha sui rwgwno tabuk. Yang bo bisingno hwn tujak nahadi. O waisa pura ang nokno bok kwmai tongo borjoni thangwi. Suit se pai tongwi ai pant pai tongwi se diba nahadi. Ek din se kankhu matro. O dui din wngkhana. O tok bo ang khe bo hinta suit rok. Nwngle samung khainai je hwnkhe ba suit kisa kosom colour rok paidi. Puila paiphuru khe phujile seleng do kolok kuphur ya hwnkhe bo nahala tei tamo baikha. Yang rok tamo nang baikha. Omo jeswk phano suit di tei kaikya nahala. O hui supan kaikya ta thwi se omo swrabwi thangbai ba. Hor bo thwi thwi thangmani hai ang hai kheno. Bini oro clean wngkha. Naiside. Hello guys ni. Hello guys ni kono mai ko bini clean wngkha. Ni ko tau bong ne ngon hari. Ban khawi tongkha. Twi lai yang. Mo thangjaknai lama bo kwrwi, bong chajaknai se kaphik bai. Koi kuri, kuri. Hey, phaga, phaga. Habi. Oi, hare. Aya, no sitra ko tong re, tong tu guna. Wow. Wngkha, kori. Obo khe borok kaham mar khe nana hamjak sugo. Nokha olo kitik tubuya na sile. Wari tong ta ayo. Aish. No serjak kon tongmani tongma no yang serek liya. Ih, kulu kulu. Wari rwbai kha. Awa de. Jan hare. Na, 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 dal bora pai ja dungmani bazar hanya rok. Ani stand nok tong thang no nanya thang tong ang. Na de bo bunchi pan busa tham na nok de hi pai bazar sok pai ja. Haimang ka tong bo haimang ka pura thang na. Ko ani stand nok tong thang man te katal mari phika. Chaita. Tabo khe chaita wngkha na de. Light gwnang duita, light sara duita. Nok song wngkha na de wngkha. Ko jaga o na phai. Tabuk hwnkha khe phone dogano phaijak, ang to paiya do, ani bugrajwk paina nai khe bong logi phaikha ta ang bo. Kan nayok phai tongo. Ha? Tamo ba? Tunde ha. Stand order khaimani sok pai kha iko. Iko yang ai bulu khaio. Eko, ani stand kwtal. Onek happy wngsukha ang. Chwrai rok bai nosto khai kwlangjakmani ekdom thamchi kasukha ang bono. Kaisa phaikhe ang khaikha borok ani bai. Borok ani video nai sido kintu norok jodi se taisa ani stand tangkhe norok thwikha ang bai. Sen thu hai kakwlang thangkha spring spring khulugwi mora rok. Aswk kosto kosto khe ang paijakmani. Facebook ni rang manmani aro no ordek thangkha ani obo hai paimani chaita paikha chaita. Kaisa hwnkhe ani bwsai swbai sio ang bai walai. Ang kubui kubui sanai jat si. Ogo khitari rok hwnkha khe ba soi tha ta. Hwnkhe tei kaisa hwnkhe ang swbai o, ang khe omo gosi tongnani. Ang joli swbai tu. Ang wanai se hwnkhe bo. Hwnkhe tarpore last o hwnkhe o chwrai rok swbai o ka. Tabuk hwnkhe mo kwrwi hwnkhe ang khe Facebook thwngliya, ang mo poito bai thangkha khe aswk kok. Tak thepaui naikhe na to. Tom tom chalogwi nai bon manya thang tong thaisingo chwng. Bazar ni haya da, tabuk ang thaising thanai. Thaising khe manwi tongma bagwi bon twlang wngkha nai twi maliya, bo pailaiya khun bagwi. Pung tongma khe mora rok. Nini lisi pun ta khe kaya ko. Miji le reng tokha. Yang khe manwi hwnna nai tongo do ang. Chuak songwi rwkha kisa. Tini bati bo bokjaknai tongo. Tam ya sui paiya le tei suar ta khima ma se mar khe. Kuyang khe ko tanai. Muitu bai mai songjak. Yang jaga tok kukui khuinani bagwi ani bwkrajwk muthungo. Yang bo ani bwkrajwk songkha na tini. Omo bo nungya songo. Eko borok khe pung tongo khe khi kwbang khinai rok. Khi bangma se nahala. Aro bo oro bo. Tei masa rok tei ban thejak tongo, eko ang khiba. Ban thejak tongo. Tongo de ang manwi hubai gana. Manwi huwi nai bong tarpore. Tabuk hwnkha khe ri submani ang swrwngmani jaga o sokphaikha, hwnkhe oko frock subna hinwi nai moino raui rwdi hinwi sakha, hwnkhe bo raui rwkha. Eko omo hwnkha khe frock subwi painai haino tongmani kwlai hinwi nai blouse subnani moni hinwi nai blouse rai rwdi hinwi mono saui tongkha. Frock hwnkha khe subwi paikha, tabuk blouse subwi yaphilwi nogo thangnani hinwi tongmani se. Khe moi blouse raui tongo, yang khe pun body subnani phaio. Thaising chwng thaising cha hwnwi sai si maya bo. Thaising bo iya jora hap phaikha. Muya phaigana muya lama gana o se. Koro se muya achai tongna le. Kong nai hari. Koro kongsa, oro kongsa. Phaigana. Bong aro pep pep kwrwi. Rom lang pan jong tu palia. Kemas tu tu. Riyan phano video khe tongo. Ha? Ang tam tam twi local ice cream sana muchungya.